Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Nadida Khairunisa. Di channel kamu bisa belajar bahasa Turki. Langsung saja kita mulai ya teman-teman. Ya, buku yang kita pelajari adalah İstanbul Yabancılar için Türkçe Ders Kitabı. Ya, buku pelajaran bahasa Turki untuk yabancı, untuk orang asing ya. Aku mulai dari B1. Ini video pertama aku mulai dari B1. Kenapa? Karena A1, A2 kan udah banyak videonya ya teman-teman. Kali ini aku mau mulai dari B1. Siapa tahu banyak teman-teman yang ingin belajar bahasa Turki di tingkat lanjutan ya teman-teman. Oke. Kita langsung saja ke bab 1. Bab 1, yeni bir hayat. Bir hayat, sebuah hidup, sebuah kehidupan. Yang bagaimana? Yeni, yang baru. Sebuah kehidupan yang baru. Sekarang kita masuk ke hazırlık çalışması bence tidak terlalu penting. Kita langsung ke okuma saja ya teman-teman ya. Karena ini kita bisa terjemahkan bersama-sama supaya teman-teman bisa mengerti bagaimana susunan kalimat dalam bahasa Turki. Okuma, membaca. Nasıl bir ev arıyorsunuz? Arıyorsunuz. Bu arada teman-teman di bab 1 di A2, A1 itu teman-teman udah belajar banyak banget ya kan, belirtme eki, bulunma eki, ya ayrılma eki. Sekarang itu semuanya kepake nih teman-teman buat nerjemahin teks yang kita baca sekarang. Jadi sambil kita membaca, sambil kita pahami juga atau praktik langsung dari ek-ek tersebut ya teman-teman. Nasıl bir ev arıyorsunuz? Gamze. Merhaba, ben Gamze. Dükkanınızın camındaki ev ilanlarını görüp geldim. Mehmet Ali. Merhaba, ben Gamze Hanım. Pardon, merhaba Gamze Hanım. Yeni bir hayat emlak ofisine hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Size nasıl yardımcı olabilirim? Gamze. İstanbul'da çalışmaya başladım ve acil olarak iş yerime yakın bir ev arıyorum. Günlerdir yeni bir ev araya yoruldum. Mehmet Ali, nasıl bir ev arıyorsunuz? Kiralık mı, satılık mı? Gamze, kiralık. Mehmet Ali, özel bir mevki düşünüyor musunuz? Hangi semtlerde ev arıyorsunuz? Gamze, Levent'te çalışıyorum. Bu nedenle bu çevrede oturmak istiyorum. Mehmet Ali, peki kaç odalı bir ev düşünüyorsunuz? Gamze, bir oda bir salon ya da 2 oda bir salon benim için uygun olabilir. Mehmet Ali, Gamze Hanım, yalnız mı yoksa ailenizle ya da bir arkadaşınızla mı yaşayacaksınız? Bu soruyu soruyorum çünkü biliyorsunuz ki bazı ev sahipleri bekara ev vermemeyi tercih ediyorlar. Gamze, evet biliyorum ama ben evli değilim ve henüz İstanbul'da kimseyi tanımıyorum. Bu yüzden İlk zamanlar yalnız yaşayacağım. Buna uygun evlere bakabiliriz. Mehmet Ali, peki öyleyse. Mehmet Ali, öyleyse sizin için Levent ve çevresinde yalnız yaşamaya uygun, güvenlik 1+1 ya da 2+1 doğalgazlı evlere bakabiliriz. Peki ev için ne kadar kira düşünüyorsunuz? Gamze, İş yerime ve şehir merkezine yakın bir ev için 1000 ile 1500 TL civarında bir kira ödeyebilirim. Mehmet Ali, evet şu anda size uygun olarak elimde 2 ev var. Önce bilgisayardan bunları size göstereyim. Sonra evlere bakarız. Bu evlerden birinin kirası 1000 lira, diğerinin kirası ise 1250 lira.
1000 liralık evin metrekaresi daha büyük. 1250 liralık ev ise deniz manzaralıdır ve metro, tramvay, otobüs gibi ulaşım araçlarına daha yakındır. Bu evden yürüyerek ulaşım araçlarına gidebilirsiniz. Gamze, evin ulaşım araçlarına yakınlığı benim için çok önemli. Bu yüzden bu evle ilgili konuşalım. Mehmet Ali, İsterseniz ben size daire gezdireyim. Böyle daha kolay karar verebilirsiniz. Gamze, peki hemen gidelim. Oh. Nasıl bir ev arıyorsunuz? Anda mencari. Mencari apa? Bir ev. Mencari rumah. Nasıl? Yang bagaimana? Anda mencari rumah yang bagaimana? Nasıl bir ev arıyorsunuz? Gamze, merhaba, halo, ben Gamze, saya Gamze. Dükkanınızın camındaki ev ilanlarını görüp geldim. Gelmek, saya datang. Bagaimana görüp? Ini di sini ada imbuhan üp. Ya, imbuhan üp ini bisa berarti gini. Görüp geldim. Kita jadi bis. Penghubung antara dua fiil. Kita jadi memiliki dua fiil. Yang pertama görmek, kemudian gelmek. Dan dua fiil ini dilakukan secara nasıl desem? Secara langsung, melihat kemudian datang. Jadi görüp geldim, lihat langsung datang. Geldim, saya datang. Bagaimana görüp? Dengan melihat. Melihat apa? Ev ilanlarını. Ev ilanlarını. Apa itu namanya? Pengumuman rumah. Pengumuman rumah yang di mana? Dükkanınızın camındaki. Yang ada di kaca toko Anda. Dükkanınızın camındaki. Camı. Ini ada apa teman-teman? Ada ismin tamamlaması. Ya. Ini juga isim tamamlaması, ev ilanları. Rene, ada apa teman-teman di sini? Ev ilanlarını görüp, ini ada belirtme eki. Dükkanınızın camındaki ev ilanlarını görüp geldim. Saya datang setelah melihat pengumuman rumah yang ada di kaca toko Anda. Ya, tuh, eknya semuanya kepake di sini teman-teman. Mehmet Ali menjawab, merhaba Gamze Hanım, halo Gamze Hanım. Yeni bir hayat emlak ofisine hoş geldiniz. Hoş geldiniz, selamat datang. Kemana? Yeni bir hayat emlak ofisine. Di sini ada apa teman-teman? Di sini ada yönelme eki. Emlak ofisi isim tamamlaması. Yönelme ekinya dan n-nya ini apa? N-nya adalah kaynaştırma harfi. Aslında asalnya emlak ofisi. Kan nggak mungkin emlak ofisiye hoş geldiniz. Jadi setelah isim tamamlaması ditambah lagi kaynaştırma harfi, ya ini n harfi pardon. Emlak ofisine hoş geldiniz. Ya teman-teman diingat ya. Setiap isim tamamlaması itu ada kaynaştırma harfi. Kalau belirtme eki koyarsak buraya, ofisini mesela, ofisini biliyorum. Kemudian neyse. Ben Mehmet Ali, saya Mehmet Ali, size nasıl yardımcı olabilirim? Yardımcı olabilirim. Bagaimana saya bisa bantu? Pardon, kita ambil nasıl yardımcı olabilirim. Bagaimana saya bisa bantu? Ke siapa? Size, ke Anda. Di sini untuk yardımcı olmak pakainya yönelme eki ya teman-teman. Bagaimana saya bisa membantu Anda? Kalau bahasa Indonesia. Tapi kalau bahasa Turkinya, bagaimana saya bisa membantu ke Anda? Size nasıl yardımcı olabilirim? Nah, gitu teman-teman ya.
Gamze, İstanbul'da çalışmaya başladım. Saya mulai bekerja di İstanbul. Başlamak, başlamak. Memulai. Mulai apa? Çalışmaya. Çalışmak. Çalışma. Neye başlamak? Ya. Çalışmaya başladım. Ini ada yönelme eki. İstanbul'da. Ini ada apa teman-teman? Ada bulunma eki. İstanbul'da çalışmaya başladım. Aku mulai bekerja di İstanbul. Ve dan acil olarak iş yerime yakın bir ev arıyorum. Hemen, yani acil, hemen, aku urgent, arıyorum, saya mencari. Mencari apa? Bir ev, mencari sebuah rumah. Yang bagaimana? Yakın, ini sifat ya teman-teman, yang dekat. Dekat kemana? İş yerime. Dekat dengan tempat kerja saya. Nasıl? Ya, acil olarak. Bagaimana dengan keadaan darurat? Secepatnya saya butuh secepatnya saya mencari rumah yang dekat dengan tempat kerja saya. Günlerdir, sudah beberapa hari, yeni bir ev araya yoruldum. Saya lelah, yoruldum, saya lelah. Lelah dengan apa? Araya. Ini juga ada ek ya teman-teman. Nanti kita pelajari ini. Mencari apa? Mencari rumah. Yang bagaimana? Yeni, yang baru. Günlerdir, sudah beberapa hari saya lelah mencari rumah yang baru, mencari rumah baru. Mehmet Ali, nasıl bir ev arıyorsunuz? Anda mencari rumah yang bagaimana? Ini judulnya ya. Kiralık mı, satılık mı? Yang dijual atau yang disewakan? Gamze, kiralık. Yang disewakan. Mehmet Ali, özel bir mevki düşünüyor musunuz? Özel bir mevki düşünüyor musunuz? Düşünüyor musunuz? Apakah Anda terpikirkan? Memikirkan apa? Bir mevki. Bir mevki, sebuah tempat yang bagaimana? Özel. Özel itu artinya istimewa ya teman-teman, spesial atau tertentu juga bisa. Apakah Anda memikirkan tempat tertentu? Özel bir mevki düşünüyor musunuz? Hangi semtlerde ev arıyorsunuz? Ev arıyorsunuz. Anda mencari apa? Ev, mencari sebuah rumah. Di mana? Hangi semtlerde? Di daerah mana saja? Ini pertanyaan ya. Hangi, yang mana saja artinya. Hangi semtlerde ev arıyorsunuz? Anda mencari tempat yang di mana? Gamze, Levent'te çalışıyorum. Saya bekerja di Levent. Levent ini saya kurang tahu ya teman-teman. Bisa jadi sebuah tempat kerja, tapi di Turki ada pabrik kimia gitu yang namanya Levent. Entahlah, mungkin di situ dia bekerja. Levent'te çalışıyorum. Saya bekerja di Levent. Ini ada apa teman-teman? Ada bulunma eki yang berarti di. Levent'te çalışıyorum. Bu nedenle, bu çevrede oturmak istiyorum. Bu nedenle, oleh sebab itu, bu çevrede oturmak istiyorum. Saya mau apa? Oturmak, mau tinggal. Di mana? Bu çevrede, di sekitaran sini. Oleh sebab itu, saya ingin tinggal di sekitaran sini. Bu nedenle bu çevrede oturmak istiyorum. Mehmet Ali, peki kaç odalı bir ev düşünüyorsunuz? Peki, kalau begitu, kaç odalı? Ada berapa? Kita dari belakang ya, jangan dari depan. Düşünüyorsunuz, Anda terpikirkan. Memikirkan apa? Bir ev. Memikirkan sebuah rumah. Kaç odalı? Berapa kamar? Berapa kamar? Rumah dengan berapa kamar yang terpikirkan oleh Anda? Düşünüyorsunuz. Peki kaç odalı bir ev düşünüyorsunuz? Gamze, bir oda bir salon ya da 2 oda bir salon benim için uygun olabilir. Bir oda bir salon,
satu kamar satu ruang tamu, ya, atau dua kamar satu ruang tamu benim için uygun olabilir. Olabilir bisa jadi apa? Uygun bisa jadi cocok. Untuk siapa? Benim için, untuk saya. Ya, bisa satu kamar satu salon maksudnya satu ruang tamu. Satu kamar satu ruang tamu atau dua kamar satu ruang tamu. Cocok, bisa jadi cocok untuk saya. Gamze Hanım. Mehmet Ali, Gamze Hanım. Yalnız mı yoksa ailenizle ya da bir ev arkadaşınızla mı yaşayacaksınız? Ya da bir arkadaşınızla mı yaşayacaksınız, pardon. Yaşayacaksınız. Anda akan hidup. Anda akan tinggal maksudnya. Yalnız mı? Sendiriankah? Yoksa ailenizle atau dengan keluargamu? Ya da bir arkadaşınızla atau dengan teman-teman kamu, teman-teman Anda. Anda akan hidup sendirikah atau bersama keluarga atau dengan teman-teman? Yalnız mı yoksa ailenizle ya da bir arkadaşınızla mı yaşayacaksınız? Bu soruyu soruyorum çünkü biliyorsunuz ki bu soruyu soruyorum. Soruyorum, saya bertanya. Tanya apa? Soruyu. Ini ada apa teman-teman? Ada belirtme eki. Yu-nya ini kaynaştırma harfi. Bu soruyu, pertanyaan ini, soruyorum, saya tanyakan. Saya menanyakan pertanyaan ini çünkü karena biliyorsunuz ki, Anda tahu bahwa bazı ev sahipleri bekara ev vermemeyi tercih ediyorlar. Tercih ediyorlar, mereka memilih. Memilih apa? Ev vermemeyi, tidak memberikan rumah. Ke siapa? Bekara. Ke orang yang lajang, ke orang yang belum menikah. Siapa yang tercih etmek? Siapa yang memilih? Sebagian dari ev sahipleri, pemilik rumah. Sebagian dari pemilik rumah memilih untuk tidak memberikan rumah kepada orang yang lajang. Gamze, evet biliyorum ama ben evli değilim. Evet, ya biliyorum, saya tahu, ama ben evli değilim. Tetapi saya belum menikah. Evli değilim. Ve henüz, dan masih İstanbul'da kimseyi tanımıyorum. Henüz, saya kesulitan untuk menerjemahkan henüz. Tanımıyorum. Saya tidak mengenal siapa? Kimseyi, siapapun. Di mana? İstanbul'da, di Istanbul. Ve henüz. Saya masih tidak mengenal siapapun di Istanbul. Bu yüzden, oleh karena itu, ilk zamanlar yalnız yaşayacağım. Kita ke bawah dulu. Bu yüzden ilk zamanlar yalnız yaşayacağım. Kita mulai dari yaşayacağım. Yaşayacağım, saya akan hidup. Nasıl? Bagaimana? Yalnız. Sendiri. Kapan? İlk zamanlar. Untuk awal-awal. Bu yüzden, oleh karena itu. Oleh karena itu, untuk awal-awal saya akan hidup sendiri. Buna uygun evlere bakabiliriz. Kita bisa lihat apa? Evlere. Nah, teman-teman, ini pakai yönelme eki. Kalau fiilnya bakmak, objeknya kita kasih yönelme eki. Tapi kalau fiilnya görmek, kayak yang tadi ini, görmek, fiilnya, objeknya kita kasih belirtme eki. Nah, apa bedanya görmek sama bakmak? Kalau görmek, ya, yang tadi di awal itu dipakai ketika dia melihat
sesuatu secara sekilas aja gitu, melihat, tidak diperhatikan ya. Saya tadi datang ke sini karena lihat pengumuman, lihat iklan rumah gitu ya kan. Nah, kalau bookmark itu lebih ke lihat tapi benar-benar diperhatikan, diteliti ya. Contohnya di sini buna uygun evlere bakabiliriz. Kita bisa melihat rumah-rumah yang cocok. Jadi benar-benar kita akan perhatikan rumah itu satu per satu. Evet. Buna uygun evlere bakabiliriz. Kita bisa lihat rumah-rumah yang bagaimana, uygun, yang cocok. Cocok dengan apa Buna? Dengan keadaan ini ya, dengan keadaan yang tadi bekar, tinggal sendiri, maunya bir oda bir salon ya da iki oda bir salon. Öyle arkadaşlar. Azan. Mehmet Ali, öyleyse sizin için Levent ve çevresinde yalnız yaşamaya uygun, güvenlikli 1+1 ya da 2+1 doğalgazlı evlere bakabiliriz. Panjang nih kalimatnya ya teman-teman. Bakabiliriz, kita bisa melihat. Yang bagaimana? Melihat apa? Evlere, melihat rumah-rumah. Yang bagaimana? Nah, ini semua sifat nih, doğalgazlı. Kita çevresinde, Levent ve çevresinde yalnız yaşamaya uygun, güvenlikli 1+1 ya da 2+1 doğalgazlı evlere bakabiliriz. Kita bisa mencari rumah yang Levent ve çevresinde, di Levent dan sekitarnya, yalnız yaşamaya uygun, cocok ditinggal untuk sendiri, güvenlikli, memiliki pengamanan, 1+1 ya da 2+1. Ini 1+1 atau 2+1, ini menunjukkan kamarnya ya teman-teman. Ini kan tadi bir salon, bir oda bir salon ya, bir oda bir salon, 2 oda 1 salon. Tamam. Oke, öyleyse sizin için, oleh karena itu untuk Anda, kita bisa lihat rumah yang memiliki rumah yang berada di Levent dan sekitarnya, cocok ditinggali sendiri, memiliki pengamanan 1+1 ya da 1+2. Oke, anlaşıldı. Peki, oleh karena itu, kalau begitu, kalau begitu, ev için ne kadar kira düşünüyorsunuz? Anda terpikirkan apa? Ne kadar kira, berapa harga sewa yang Anda pikirkan? Untuk apa? Ev için, untuk rumah. Peki, ev için ne kadar kira düşünüyorsunuz? Gamze Hanım, iş yerime ve şehir merkezine yakın bir ev için 1000 ile 1500 TL civarında bir kira ödeyebilirim. Ya, ödeyebilirim, saya bisa membayar. Membayar apa? Bir kira, membayar sewa. Di range berapa? 1000 ile 1500 TL civarında. Di range 1000 sampai 1500 TL. Bir ev için, untuk sebuah rumah yang bagaimana? Yakın, yang dekat. Dekat dengan apa? İş yerime ve şehir merkezine, dekat dengan rumah dan dekat dengan pusat kota. Ya, saya bisa membayar sewa di sekitaran 1000 sampai 1500 TL untuk rumah yang dekat dengan tempat kerja dan pusat kota. İş yerime ve şehir merkezine yakın bir ev için 1000 ile 1500 TL civarında bir kira ödeyebilirim.
Mehmet Ali. Evet, şu anda size uygun olarak elimde 2 ev var. Elimde 2 ev var. İki ev var. Ada 2 rumah. Di mana elimde? Di tangan saya. Yani di tangan saya itu mejazan ya teman-teman. Ya kali rumahnya ada di tangan. Ada di tangan saya 2 rumah. Uygun olarak, size uygun olarak yang cocok dengan Anda. Şu anda, sekarang. Sekarang di tangan saya ada 2 rumah yang cocok untuk Anda. Evet, şu anda size uygun olarak elimde 2 ev var. Önce bilgisayardan bunları size göstereyim. Göstermek, memperlihatkan. Kemana size? Ke Anda. Memperlihatkan apa? Bunları. Ini semua. Yani rumah-rumah itu. Dari mana? Bilgisayardan, dari komputer. Önce, sebelumnya. Sebelumnya, akan saya perlihatkan, göstereyim. Ini ada istek kipi ya. Göstereyim. Saya akan perlihatkan. Kemana size? Ke Anda. Saya akan perlihatkan ke Anda, tadi udah terjemahin ya. Saya akan perlihatkan ke Anda dari komputer terlebih dahulu. Önce bilgisayardan bunları size göstereyim. Sonra evlere bakarız. Sonra, kemudian, bakarız, kita lihat evlere, rumah. Kemudian, kita lihat rumahnya. Sonra evlere bakarız. Bu evlerden birinin kirası 1000 lira, diğerinin kirası 1250 lira. Ya, saya sudah lama di Turki lumayan, sudah lama berbicara bahasa Turki, tapi ketemu angka memang harus mikir dulu ya. Ya, karena bukan ana dilimiz olmadığı için. Bu evlerden birinin kirası 1000 lira. Diğerinin kirası 1250 lira. Bu evlerden birinin kirası mubtada, 1000 lira khabarnya ya kalau bahasa Arab. Bu evlerden birinin kirası rumah, sewa rumah dari salah satu rumah ini yaitu 1000 lira. Diğerinin kirası yang satu lagi sewanya 1250 lira, 1250 lira. 1000 liralık evin metrekaresi daha büyük. Ini juga mubtada khobar. Bin liralık evin metrekaresi daha büyük, lebih besar. 1250 liralık ev ise rumah yang 1250 lira. Kalau rumah yang 1250 lira deniz manzaralıdır ya, memiliki pemandangan laut ve metro, tramvay, otobüs gibi ulaşım araçlarına daha yakındır. Lebih dekat. Kemana? Ulaşım araçlarına, ke transportasi umum. Metro, tramvay, otobüs gibi. Seperti metro, tramway, dan bus. Rumah yang 1000 lira, lebarnya daha besar, lebarnya lebih besar. Kemudian rumah yang 1250 lira itu memiliki pemandangan laut dan lebih dekat dengan transportasi umum seperti metro, tramvay, dan bus. Bu evden yürüyerek ulaşım araçlarına gidebilirsiniz. Bu evden yürüyerek
Dilim döndü. Gidebilirsiniz. Anda bisa pergi kemana? Ulaşım araçlarına, ke transportasi umum. Dengan bagaimana? Yürüyerek, dengan berjalan, sambil berjalan, atau bu evden, dari rumah ini. Dari rumah ini Anda bisa berjalan ke dari rumah ini Anda bisa pergi dengan berjalan kaki ke alat transportasi umum. Bu evden yürüyerek ulaşım araçlarına gidebilirsiniz. Gamze, evin ulaşım araçlarına yakınlığı benim için çok önemli. Bu yüzden bu evle ilgili konuşalım. Ini mubtada nih. Yakınlığı benim için çok önemli haber. Evin ulaşım araçlarına yakınlığı, evin, ya ini isim, yakınlığı tamamlaması, ya dekatnya rumah ke alat transportasi umum benim için çok önemli, bagi saya sangat penting, ya dekatnya rumah itu ke alat transportasi umum sangat penting bagi saya. Evin ulaşım araçlarına yakınlığı benim için çok önemli. Bu yüzden bu evle ilgili konuşalım. Oleh karena itu, bu yüzden konuşalım, mari kita bicarakan. Bicarakan apa? Evli ilgili. Ilgili, gimana ya bahasa Indonesianya tuh? Kita bicara tentang rumah ini. İlgili tuh, ilgileniyor musunuz? Mesela ilgili, ilgilenmek. Tahu, saya bahasa Indonesianya susah ini. Sangat sering dipakai soalnya. Berhubungan dengan, ya. Bu evle ilgili konuşalım. Kita bicarakan berhubungan dengan rumah ini. Mehmet Ali, isterseniz ben size daireyi gezdireyim. Böylece daha kolay karar verebilirsiniz. İsterseniz, kalau Anda mau, ben size daire gezdireyim. Saya akan ajak Anda jalan-jalan. Daireyi, ya, mengelilingi jalan, yani jalan nah, ini bahasa Indonesianya agak belibet nih, soalnya beda eki, ada yönelme eki, ada belirtme eki di sini. Gezdireyim, saya mengajak, mengitari apa? Daireyi, rumah itu. Siapa yang diajak mengitari? Size, Anda. Dan size daire gezdireyim. Ya, kalau Anda mau, saya ajak jalan ke daire, ke rumah itu. Böylece daha kolay karar verebilirsiniz. Anda memberi apa? Karar. Memberi keputusan. Bagaimana? Daha kolay, dengan lebih mudah. Böylece, dengan demikian Anda dapat memberi karar, memberi keputusan dengan lebih mudah. Gamze Hanım, peki hemen gidelim. Oke, kalau gitu yuk capcus, hemen gidelim. Ayo kita pergi. Oke, sekarang latihannya. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayalım. Cevaplayalım. Mari kita jawab. Metne göre. Berdasarkan metin. Berdasarkan bacaan di atas. Teks di atas. Menjawab apa? Soruları. Menjawab pertanyaan. Pertanyaan yang di mana? Aşağıdaki, yang di bawah ini. Mari kita jawab
pertanyaan di bawah ini sesuai dengan teks di atas. Gamze Hanım nasıl bir ev arıyor? Nasıl arkadaşlar? Gamze Hanım nasıl bir ev arıyor? Gamze Hanım mencari rumah yang bagaimana? Yang bagaimana teman-teman? Keyboard saya belum Turki nih ya. Yang lewat ve çevresinde ya, çevresinde, di sekitaran Levent. Terus apa lagi? Ulaşım araçlarına yakın, yang dekat dengan alat transportasi umum. Ulaşım araçlarına yakın. Terus apa lagi yang tadi? Bir oda, bir artı bir. Kita tulis bir artı bir. Bir artı bir ya da bir artı iki. Terus apa lagi? Yalnız yaşamaya uygun. Yalnız yaşamaya, yang cocok ditinggalin sendiri. Uygun bir ev arıyor. Nah, ya teman-teman, jadi sifatnya dulu disebutin, sifat rumahnya, kemudian bir ev arıyor, objeknya, objek dan fiilnya di belakang. Levent ve çevresinde ulaşım araçlarına yakın bir artı bir ya da bir artı iki, yalnız yaşamaya uygun bir ev arıyor. 2. Emlakçı hangi evleri öneriyor? Evler arasındaki fark neler? Emlakçı tadi Mehmet Ali, agen properti, menawarkan rumah yang bagaimana? Emlakçı hangi evleri öneriyor? Evler arasındaki farklar neler? 1000 liralık ve 1250 liralık evi önerdi. Sekarang perbedaannya apa antara 1000 liralık sama 1250 liralık? 1000 liralık evin metrekaresi daha büyük. 1250 liralık ise 1250 liralık ise deniz manzaralı ve ulaşım araçlarına yakın. Nah, perbedaannya itu, yang 1000 lira dia lebih lebar, tapi yang 1250 lira itu punya pemandangan pantai, pemandangan laut, dan lebih dekat dengan transportasi umum. Sekarang pertanyaan nomor 3. Gamze Hanım hangi evini görmek istiyor? Neden? Gamze Hanım pengen tertarik dengan rumah yang 1250 tadi. Kenapa? Karena rumah itu dekat dengan ulaşım araçlarına, dekat dengan transportasi umum. Jadi kita gimana nulisnya? Gamze Hanım
hanım 1250 liralık evi görmek istiyor diyor. Çünkü ulaşım araçlarına yakın. Nah, mudah ya teman-teman ya. Kemudian soal nomor 4. Sizce Gamze Hanım evi beğenecek mi? Menurut Anda, Gamze Hanım apakah akan menyukai rumahnya? Gimana jawabnya teman-teman? Ya, dia akan menyukainya karena dekat dengan transportasi umum dan memiliki pemandangan laut. Evet, beğenecek. Karena çünkü ev ulaşım araçlarına yakın ve deniz manzaralı. Nah, evet teman-teman, kita sekarang boleh ngerjain tugas ya. Di sini ada tugas. Ya sis, bagaimana dengan Anda? Bagaimana dengan kamu? Ya, nasıl bir evde oturuyorsunuz? Kamu tinggal di rumah yang bagaimana? Ve yeni bir eve taşınırken nerelere dikkat ediyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz, berhati-hati. Kemana? Nerelere? Apa saja yang harus diperhatikan? Ya. Eve taşınırken. Yeni bir eve taşınırken. Ketika pindah ke rumah baru, apa saja yang harus diperhatikan? Evet, dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Pelajaran kita sampai sini. Semoga bisa membantu teman-teman ya yang perlu belajar bahasa Turki di tingkat B1 ini ya. Tamam, başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.